kontainer. Truk kontainer ini adalah mobil ekspedisi berukuran besar. Halo teman-teman, sebelum lanjut bermain mari kita klik tombol subscribe dan nyalakan juga lonceng notifikasinya ya, agar kita bisa selalu bermain bersama di channel ini tentunya. Terima kasih. Mobil forklift konstruksi. Mobil forklift konstruksi adalah salah satu mobil konstruksi, berfungsi untuk mengangkut dan memindahkan barang-barang berat. Wah wah wah, bagus-bagus mobilnya. Lanjut. Motorsport. Motorsport berjenis ini biasanya mempunyai cc atau tenaga yang besar. Lanjut. Mobil pemadam. Mobil pemadam kebakaran adalah mobil unit siaga kebakaran. Wah, keren banget mobilnya. Aku suka. Mobil sport. Mobil sport tipe Coco Camaro ini sangat keren banget. Mantap. Lanjut. Wadidaw, keren banget mobilnya. Mobil sport model Dodge Charger ini keren banget teman-teman. Bulldozer ini adalah salah satu kendaraan konstruksi ya teman-teman. Lanjut. Truk kontainer ini adalah mobil ekspedisi berukuran besar. Truk towing yang sangat keren. Mobil pemadam kebakaran adalah mobil unit siaga kebakaran.
banyak banget. Mobil pemadam. Mobil pemadam kebakaran adalah mobil unit siaga kebakaran. Wah wah wah, bagus-bagus mobilnya. Terima kasih teman, sudah menonton videonya. Jangan lupa subscribe dan nyalain lonceng notifikasinya. Sampai bertemu lagi di video selanjutnya. Bye-bye.